тесен умма тухаҫҫӗ пӑра пек шӑтаран куҫсем. Ухсай тесен чуна тулаҫҫӗ хӑватлӑ, вилӗмсӗр ӗҫсем. Ухсай тесен ҫунат хушаҫҫӗ хӗвеллӗ, ҫутӑ чӗресем. Ухсай тесен ҫунат усаҫҫӗ хурата кӗвӗҫ чӗресем. Якку пичче, сана сӑваплӑх, кӗрешӗве пире черет. Хурӑн ҫулҫӑ, хурӑн ҫулҫӑ ҫурсассӑн, Килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илемӗ. Килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илемӗ. Ҫӗмӗр ҫеҫке, ҫӗмӗр ҫеҫке, ҫӗмӗр ҫеҫке ҫурсассӑн, Килет улӑх, килет улӑх, килет улӑх илемӗ. Килет улӑх, килет улӑх, килет улӑх илемӗ. Хӗрсем вӑййа, хӗрсем вӑййа, Хӗрсем вӑййа тухсассӑн, килет урам, килет урам, килет урам илемӗ. Килет урам, килет урам, килет урам илемӗ. Хурӑн ҫулҫӑ, хурӑн ҫулҫӑ, хурӑн ҫулҫӑ тухсассӑн, каять вӑрман, каять вӑрман, каять вӑрман илемӗ. Каять вӑрман, каять вӑрман, каять вӑрман илемӗ. Ҫӗмӗр ҫеҫке, ҫӗмӗр ҫеҫке, ҫӗмӗр ҫеҫке сӑмсассӑн, Каять улах, каять улах, каять улах илемӗ. Каять улах, каять улах, каять улах илемӗ. Ҫырла ҫеҫке, ҫырла ҫеҫке, Ҫырла ҫеҫке татсассӑн, каять урла, каять парла, каять парла илемӗ. Каять парла, каять парла, каять парла илемӗ. Эп ӑна вӑрҫӑ хыҫҫӑн хамӑр театр студинче пуҫласа курнӑ. Ун чухне писательсемпе тӗлпулу ирттересси тата ытти те яланах ирттереттӗмӗрччӗ. Ҫавӑн чухне, ун чухне Аркадий Эсхель писательсен союзӗн председателӗнче ӗҫлет. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Пыратпӑр, пыратпӑр терӗҫ. Пирӗн пата, студентсем патне, эпир ун чухне пӗр 25-лӗкӗн пулас. Питӗ маттур, ҫамрӑк. Салтак гимнастерки тӑхӑннӑ, орден медальсем ҫакнӑ ҫынсем пырса кӗчӗҫ. Эпир пурте вӗсем ҫинчен куҫ илмесӗр пӑхатпӑр. Ухсай, мӗнле калас пулать, ун чухне хумлӑ-хумлӑ, ҫӳҫлӗ, маттур йӗкӗт пек хӑйӗн те пӗве пысӑках мар вӑл ыттисем хушшинче. Ҫавӑн чухне пуҫламӑш хут вӑл пирӗн патӑрта чӑваш чӗлхи ҫинчен эп гварди капитанӗ текен сӑвва вуласа пачӗ. Ҫавӑнтан вара вӑл ҫав сӑвӑ пур хрестоматине те, антологисене те, пур ҫӗре те кӗчӗ, пичетленчӗ. Хрестомати сӑвви пулса тӑчӗ. Кайран ыттисем те пурте сӑвӑ, калав вуларӗҫ. Ҫавӑн чухне Ухсай хӑй пысӑк япала ҫырассине пӗлтерчӗ. Анчах та ун чухне вӑл ятне каламарӗ. Кайран эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх вӑл ту урлӑ ҫул сӑвӑллӑ роман пулчӗ пулмалла тесе шухӑшлатӑп. Тӗрӗссипе каласассӑн кашни йӗрки, кашни шухӑшӗ, кашни сӑмахӗ вӑл пирӗншӗн тӗлӗнмелле поэзи ҫӑлкуҫӗ тата ӗҫлеме те, вӗренме те студент, вот калӑпӑр студентсем юратрӑм эп хирсем сире текен сӑвва тӗлӗнсе каймалла юратса каласа параҫҫӗ. Чӑннипех те вӑл Ухсайӑн пурнӑҫӗнчи чи сумлӑ сӑвӑсенчен пӗри. Вот ҫавна студентсем питӗ туяҫҫӗ пулмалла. Ҫав тери чунран. Хӑйсем хирте Ухсайпа пӗрле утса ҫӳренӗ пек, ҫав сиплӗ шыва хӑйсем хупахран ӗҫнӗ пек, питӗ кӑмӑлтан тепре чухне макӑрса ямалла каласа параҫҫӗ. Вот. Бижбуляген культура керменӗнче ирттерчӗҫ. Концертра Бижбуляк тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен юррисемпе ташшисем пулчӗҫ.